Таштып аймаа пӱӱл мал азығын пилеттирге сала орай кірді. Пу тусха удаа чаа парыбысчатхан амырларға от чахсы ӧс парыбысхан. Пу кӱнде аймахта нинҷе пар аал хонии пірігізі от тоғызын апарча. Оларның иң килкімі «Нива» пірігіс 300 тонна от кир салды. Ағаа малларын тосхымны хыстат парыбызарға 700 тонна кирек. Кресен-фермер хоныхтарында пу тоғыс ідӧк маңнаныстығ парча. Пӱкӱле алза, пу кӱнге Таштып аймаанда от 2500 гектарда сабыл парды. Тырбалып, чии тартыл парған 2100 тонна. Тоғысты хыраҷыларға тигірзер хайбағанып ала апарарға килісче. Прогноз кӧріп одырғабыс, ханҷа сабарға, анаң и так и кӧп саппаан, маңнанарға, чтобы вот эти убирать полча. Ам погода пирзе, сағынчам, чахсы темнеп аларбыс от. Тігі чыл асхынах полған. Пу йыл, наверное, пу йыл кӧп пол парар. Больше, наверное, тоғынып аларбыс. Аполлон Канзычаков кресен-фермер хониин 2010 чылда тӧстеен. Пу тусха азахха чахсы кӧдіріліп алды. Аның холында от сапчаң 300 гектар чир. Сағам аның чарымы сабыл таа парды. Отты наңмырдаң пылаза тарта чыырға килісче. Сағам на айас турған тигір сах андох сайбал чӧрібісче. Наңмыр сых килче. Тоғысты табырах идерге килісче. Мында чахсы хабасчалар аал хонҷыхтар паза туған-чағыннар. Тоғыс салтары харах ӧріндірче. Каждый 100 метрнең, считай, тігі чылда где-то 150, 100, 200 метр чатханнар тӱӱктер, а пу йыл где-то 100, каждый 100 метрнең тӱӱктер. И, ниме, от мағат ӧс парған. Пыда даа кӧрерге, халын от и, ниме, пар, ниме, витаминнер даа пар пу оттың. Таштып аймаандағы аал хонии пірігістерінің холында нинҷе пар малны тосхымны хыстат парыбызарға 4000 тонна от пилетел парарға кирек. Турғысхан пӧгін тол парғадағ. 1 гектардаң ортымахти алза, 15 центнер от алылча. Аймахта тізең, мал азығы чыл сай 5000-ға чағын гектарда тимнелче. Пу кӱнге республиканың чазыларында 48 000 гектарда от сабыл парды. 38 000 гектарда чии тартыл парған. Пу киректе прайзының алнында Баграт аймаа. Анда хыраҷылар 14 муң тонна азых пилетіп салдылар. Оларның соонда Алтай паза Ағбан пилтірі аймахтары, ікілер азыра муң тонна Асхыс паза Таштып аймахтары кир салғаннар. От пилетир тоғыс узаратылча.